Kwa omwe kuti kudandaula kuti pafoni pathu pa kwabwera zimalonda zosiyana zima ads tate ndikuoneseni kuti tingazichepese motani. Ngasina pange follow tipange follow ndipo masara nthawi tiyambe. Ndiye chikulu chimakhala kupita ku settings ndiye utakupita connections or kungopanga search apa kuti private DNS kenako ndi yabwera apa ite panga click ndikupita apa pa private DNS ndiye umapita apa pa private DNS provider hostname ndiye ma private DNS providers ads blocking alipo ambirimbiri ndio mangosankha kuti uyika itiyo ndiye ndi kumapeto kundi kupasani list ya amene mungakonde ngati apa ntangopanga paste imene ndapanga copy kale ya freedns.control.com komano alipo ambirimbiri ndiye mukatero mapanga save. Basi mukatero ndi kuti makhala kuti mwayipanga activate ndi kuti madzi anu aja amapangidwa block. Ndiye ena mwayiwo ma private DNS providers ndi amene wawa ndi uthangosankha mmodzi zili ndiwe kumagwisa ntchito ya ma IP address oloyo lembai komano ambiri amakonda kugwisa ntchito ya dns.adguard.com ya komano ndiyo kuti mutakutenga iliyonse ndiyo kuti imapanga block ma ads. Ndingati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tentoneso video yotsatira.